Pamiarsa, sistem pendidikan sane salami puniki kalaksanayang antuk online kakantenang ngamocolang sekolah miwah sisiaipun. Kewijakan inucap indik pacang kabungkahnyane pembelajaran tatap muka taler kasanggra becik olih para pendidik. Yening saihang kualitas pembelajaran malarapan online miwah langsung janten mabinayan pisan. Kualitas pendidikan dahat tedun santukan nenten wenten pabligbagang pantaraning pendidik miwah sisia. Nanging kahanan punika mangda kaksamayang ring tengahing pandemi COVID-19, mangda kesehatan, keselamatan setata kautamayang. Akademisi Nengah Madya Dnyana maosang, anceng saking pemerintah indik pamungkahan PTM janten kasanggra becik olih sekolah. Napi malih sekolah swasta dahat ngandelang saking para sisia. Yadiastun pungkuran PTM sayaga kalaksanayang pamargin protokol kesehatan, kantun kadadosan urati sajeroning pamargin sima dresta anyar ring sekolah. Lianan punika panyarengan saha rasa cumpu saking yayah rena sisia pinaka prasarat utama sane kabuatang sekolah. Para panglantur bangsa patut katincapang kawagedanipun saking alit. Silih tunggilnyane antuk jalaran widang pendidikan, tur ngamecikang malih sistem pendidikan ring tengahing pandemi mangda kautamayang. Regita, Bali TV.